In contraria fori parte, est aedes vestae antiquissima, quae forman habet rotunda. Non quadrata. Vesta est dea foci rerumque domesticarum, in cuius aede ignis aeternus ardet, neque ullum deae simulacrum inest. Sex virgines vestales, ex filiabus romanorum illustrium electae diligenter curant, ne ignis vestae unquam extinguatur. Namque ignis ille semper ardens, Roma urbe aeterna esse significat. Iuxta idem vestae, est atrium vestae, id est domus vestalium, et regia, domus pontificis maximi, in qua olim reges Romani habitavi sediguntur. Pontifex maximus, est summus sacerdos, qui ceteris omnibus sacerdotibus Romanis praefectus est. Sacerdotum negotius sacrificia facere, atque res divinas curare. Ante regia est templum Gaio Julio Caesari consecratum, quod templum divi Iulii appellatur Caesarenin, ut plerique principes Romani post mortem in deorum numero habetur, et divus vocatur. Templum divi Iulii ab Augusto aedificatus. Et eo ipso loco, ubi corpus Caesaris ac ivibus lugentibus crematu erat, postquam Marcus Antonius consul oratione clarissima amicum sum mortum laudavit. Ab utraque parte Basilica Iuliae magna aedes sit est, ad extra sub clivo Capitolino aedes Saturni, a sinistra aedes Castoris et Pollucis. Aedes Saturni est aerarium populi Romani, id est locus ubi pecunia publica deponitur, ac servatur. Hoc templo antiquissimum, senatus populusque Romanus incendio consumptum restituit, ut in fronte inscriptust. Aedes Castoris consecratast, diis Castori et Polluci, iovis filiis Geminis, qui saepius Romanis in proelis auxilio venerunt. Inter anc aedem, et templum divi Iulii senatus populusque Romanus post proelium ad actium factum Augusto Victori arcum marmorium aedificavit. Templum divi Augusti situnst post Basilica Iulia. Infra Capitolium iuxta tabularium sunt aedes Concordiae et divi Vespasiani. Aedes Concordia antiqua eo tempore aedificatae sedicitur, cum post longam discordiam quae populum Romanum divisrat in duas factiones inter se inimicissimas, patricios et plebeios, tandem Concordi omnium civium restitutast. Deinde, temporibus Augusti, senatus populusque Romanus aedem Concordiae ut ustate collapsam in meliorem faciem restituit. Prope aedem Concordiae est carcer, cuius pars subterranea tenebris et odore foedatque terribilis, Tullianum appellatur. Multios tes Romanorum in Tulliano supplicio affecti sunt. Aedes divi Vespasiani a filiis Tito et Domitiano aedificata, a Domitiano patri mortuo dedicatast. Iuxta aedem divi Vespasiani est porticus duodicim dies et teabus consecrata, quorum simulacra aurata in porticus stant. Nomina duodicim deorum his enni versibus hexameteris continentur. Juno Vesta Minerva ceresti Iane Venus Mars, Mercurius Iovi Neptunus Vulcanus Apollo. Multae viae ex omnibus urbis partibus in forum ferunt, ut Argilletum, sacra via, nova via, vicus Tuscus, vicus Jugarius, atque clivus Capitolinus, quo imperatores triumphantes in Capitolium ascendunt. Clivus dicitur via qua in clivo montis factast. In summa sacra via infra clivum Palatinum est arcus Titi, de quo mox dicenduerit, et templum iovis statoris. In hoc templum senatus eo die convenit, quo Cicero consul oratione clarissima habita Catilina, hostem patriae, e senatu atque ex urbe expulit. Vicus Tuscus forum Romanum cum foroboario jungit, id est forum celebre, prope Tiberim flumen,
ubi boes aliaeque pecudes veneunt. In ara maxima, quae in foroboario locatast, sacrifici Herculi, deo graeco, fiunt. Hercules enim, antiquis temporibus, boes formosos in unc loco egit. Constituitque sibi, quae maxima dicit orara, hic ubi pars urbis, de boe nomen abet. Ut versibus narrat Ovidius.